Nyob zoo peb sawv daws cov xib hwb, cov thawj coj hab lug rua peb cov txiv tsev lug rua cov nam tsev txhua leej txhua tug, zoo siab kawg nkaus li. Hais pub rua peb sawv daws paub li nuav has tas peb cov xib hwb ces qhov twg ib tuaj no ces tsi muaj leej twg nyeem Vaj Lug Kub rua yug noog li, mas yug nyeem txhawb yug zug. Qhov no qhov thib ib. Qhov ob tuaj no ces tsi muaj leej twg yuav hu lug hu nkauj txhawb yug. Thib peb tuaj tsi muaj leej twg ua rooj txhawb sab pub rua yug li. Peb cov xib hwb lug no ces yog qhov kws peb yuav muaj zug hab peb yuav tau txais tej kev zoo sab nuav ces peb tuaj koom tej lub rooj txhawb sab li nuav, mej hu nkauj, mej thov Vaajtswv dlhau tej lub rooj txhawb sab li nuav ces txhawb tau peb zug kawg nkaus li. Ua tsaug ntau. Nov mej cov suab nkauj, cov kev thov Vaajtswv, mej cov suab nkauj, qhov nuav yog ib qhov kev txhawb zug hab yog ib qhov kev txhawb sab kawg nkaus li. Ua Vaajtswv tsaug rua mej tej suab nkauj kws mej hu lug qhuas Vaajtswv. Ua Vaajtswv tsaug. Hais rua peb suav dlawg cov nam tsev cov txiv tsev, buổi chiều qhov nuav peb yuav rov qaab kawm, peb yuav kawm moog txug thaum kws peb zaim lau no ces peb yuav kawm 12 yaam kws ua rua Moob tsi vam meej, 12 yaam kws ua rua Moob tsi vam meej. Ntxiv peb zaim lau tag no ces peb kawm tsaus ntuj tes peb kawm peb lub neej thực tế has tas peb yuav ua li cas no ces peb li maav lug xwb kawm cov nuav ua ke. Lawv le kws Vaajtswv txuj lug nyob rua ntawm Mathais tshooj 5 nqai 16 has, nqai nuav nwg qha rua peb has tas, mej teg dlej num yuav tsum ci rua tuab neeg nplaj teb pum, es luas txhaj li qhuas peb Leej Txiv tug kws nyob sau ntuj. Nuav yog Mathais tshooj 5 nqai 16. Ho yog Mathais tshooj 6 nqai 33 mas raws li kws thawj coj nyiam nyeem taag rua peb suav dlawg mloog lawm, nrhav Vaajtswv lub teb chaws ua ntej, es Vaajtswv li maav muab hab nwg txuj kev ncaj nceeg ua ntej, es Vaajtswv li maav muab tej kev noj kev haus kev naav tej nuav pub rua peb suav dlawg. Vaaj Lug Kub nwg qha pub rua peb suav dlawg li ntawd. Mas yog li ntawd mas nyob rua hov ntawm nuav no ces muaj ib phép tính kws tas ib co công thức toán học nyob rua pem nuav. No ces peb cov no peb kawm ntawv qeg qeg lub no ces peb muab los cov kws nhân chia ntau con số tab sis peb muab tau cov kws cộng trừ, cộng trừ no ces yog raws nraim li kws công thức nuav no ces mej suav dlawg to taub, yog công thức cộng lub no ces koj yuav cộng tau has tas koj yuav paub phép cộng li lawm no tes koj yuav tsum to taub lub công thức tas A cộng B thì bằng C. Ho yog công thức trừ no tes yog A trừ B thì bằng X. No ces qhov no yog công thức kws trừ. Tham pub rua peb no, yog leej twg yuav kawm ntawv sab moog es nwg tsi to taub cov công thức hov ntawm nuav no ces peb tsi muaj peev xwm kws has tas yog yuav kawm tau sab moog li ntawd. Mas raws li kws nyob rua huv Mathais tshooj 6 nqai 33 ntawd mas nuav yog ib qhov công thức, nuav yog ib qhov công thức. Yog leej twg đi sai công thức, leej twg đi sai công thức, moog yuam kev công thức lawm, moog tsi tau. Tham pub rua peb dlaim no, koj lub neej moog tsi lug sav, koj lub neej moog tsi tau zoo. Qhov nuav yog qhov kws hais pub rua peb dlaim no. Yog koj đi sai công thức lawm, mas twv koj ua, twv koj ua. Yog mej ntaus cov organ, cov piano, guitar qhov ntawm nuav, yog mej tsi kawm ntiv ua ntej, es mej moog ntaus zaaj, mas twv suav dlawg kawm tau li ntawd. Qhov nuav ua tsi los. Kuv pub rua peb suav dlawg, cov txiv tsev cov nam tsev ntawm nuav, kuv kaav has hlo moog rua qaab teb qaum teb mas tsi muaj ib tug yuav heev guitar npaum li kws kuv, kws tais lub guitar ntawm no. Kuv xaav tas ntaus rua mej noog tab sis ib ntxiv ntaus mej noog taag zoo noog dlhau lawm no ces kuv qha tas mej tsi mloog lawm lub no ces kaav ntshe lam faab ntaus. Hais pub rua mej suav dlawg, kuv xyum guitar tau 96 hov no tas kuv twb mus yuav tau ib lub guitar lug lawm. Kuv yuav tau lub guitar lug txug ncua, txug ncua tsev xwb thawj zaaj mas kuv ntaus zaaj kws Yexus hlub hlo. Ntaus zaaj kws Yexus hlub hlo lub mas ib yam nkaus kws tas yog yus ntaus mas Yexus hlub kuv toog toog toog, Yexus hlub kuv toog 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 mas kuv peg mas kuv peg xyoo 96 moog txug rua 2024. Mej suav dlawg tas tau tas 30 xyoo, 30 xyoo, kuv peg 30 xyoo os. Cov mej paub tas kuv keej npaum li cas os. Mas yog le ntawd mas 30 xyoo txug rua 2024 puab cov tub kawm tau nuav puab qha, peb pawg ntseeg kws ntaus tau. No ces kuv has rua kuv yawm tub tas, tub, koj moog kawm, kuv tas kuv tub kawm txawj lawm, lawm kuv tsi txaus kawm, koj moog kawm. No tas yawm tub tas, txiv, yog le koj xav ntaus zaaj kuv mloog seb. No ces kuv peg zaaj kws Yexus hlub hov, Yexus hlub kuv toog toog toog, Yexus hlub kuv toog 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 tes kuv yawm tub tas, txiv, zaaj ko koj ntaus twj yug tsiv xam koj txhob ntaus tawm sab nraud hlo le. Puab nov no ces puab luag koj, zaaj ko tsi yog hlo le os, tsi tau hlo le. Kuv tas, kuv txag 30 xyoo lawm, ua caag tseem tsi los hab no. No ces ib ntxuav tas yog ntaus thaum kws koj ntaus tuaj lug no ces yug txhais tes ntaus tas kws taws mas yeej los tsaaj mog ciaj mog kawg thaum kws yug, txhais kws taws yuav tsaaj mog mas hab yuav tsaaj heev mas yog thuam qhov kws koj kub sab tsi kub hab koj xaav thaum kws koj ntaus koj kub sab heev li lawm mas yeej kws taws mas tsoo lwj tsoo lam le. Mas kuv yawm tub tas, txiv, yog koj le koj mas ntaus tsi tau lawv suab taub ib zeg hlo le os. Koj txhais kws taws koj tub tsi yog hu ntaus lawv lub suab taub hos koj zaaj koj hu moog le caag koj hu lawv koj lub suab nkauj lawm xwb mas tsi laus txug chauv. No ces kuv tas, yog le kuv sim moog nrug puab kawm hab seb. Nws tas puab cov txiv taub muab kuv lej kws taws yog ib lub hlis no los ua tsi los lawm, vim yug khawm nkaus yug xaav ntaus zaaj xwb, yug tsi kaam ntaus kawm ntiv lawm, khawm nkaus xwb tas koj xaav ntaus zaaj li lawm xwb. Mas kuv has qhov kws kuv keej mas kuv has pub rau mej suav dlawg, tsi yog keej es ntaus tau nki tas zoo os. Kuv tas tsi muaj leej twg yuav heev npaum li kuv lawg 30 xyoo ntaus tsi los no xwb mas kuv has qhov no xwb. Mej tsi tau, mej suav dlawg xaav tas ua yog kuv keej them tab sis mas yog txag 30 xyoo tsi los, vim le caag tsi los? Vim nws bị lỗi ngay từ ban đầu, lỗi ngay từ ban đầu. Koj tsi moog lawv công thức, koj tsi moog kawm cov ntiv taag es koj tub tsi paub daug zej miv es koj tub moog ntaus zaaj Yexus hlub no koj xyaam ua ntaus los. No tes qhov tseem ceeb koj sai ngay từ ban đầu, cho nên ib yaam kws thaum nuav tes cov nuav thaws koj lub sab li lawm. Ces cov nuav tes ua tsi tau li. No tes yog cov tub kws kuv moog soj ntsuam, cov kws muaj ib txha cov tub kawm taub mas nws thooj kuv hab. Thaum kws xib hwb nyob xib hwb qha mas puab xyum ntaus ntiv, ntaus cov ntiv, tab sis mas xib hwb tawm plawg lawm mas puab ntaus zaaj, puab xyum ntaus zaaj xwb, lug kiag tes puab tsuas xyum ntaus ntiv. Cov nuav yoom tsi tsheej os, cov nuav mas kawm pes tsawg tug no los puav leej yog kawm tsi los xwb le. Tab sis tus kws has tas yog nws mas nws xyum ntiv cia xyum cia xyum kawg, nws tub moog ntaus tau, tub tej thaum yub xaav tas ntaus tau zaaj no los nws tub tsi moog ntaus li, nws tsi moog xyum cov ntiv. Thaum twg tus xib hwb tas hla lauj, sim nuav peb yuav moog qha kws ntaus zaaj li lub no tes nws mam moog. Cov nuav mas tug tug tub tsheej koob mas thaam pub rau peb dlaim no. Thaam pub rau peb cov ntseeg, peb suav dlawg mej txhob xyum kuv na, thaam pub rau peb 30 xyoo ntaus tsi los nki tas na, thaam pub rau mej na. Yog tas yog kuv xaav tas kuv lug ntaus ib plag lub no ces mej yuav luag sim no moog txug tsaus ntuj lub no ces kuv qha yuav tsi nkaag mej sab lawm, tes peb yuav moog rua huv nuav. Cho nên qhov nuav yog qhov kws thaam pub rua peb tas, nim no peb cov ntseeg muaj ib txha Vaaj Lug Kub tas nrhav Vaajtswv lub teb chaws ua ntej. Tab sis mas peb has tas, has mas has li ko, tab sis mas tsi muaj mov noj yuav ua caag moog pe hawm tau. Has mas has li ko, tsi muaj nyiaj yoom es yuav tsi tau tswj tsho naav mas yuav li caag moog pe hawm. Vaaj Lug Kub koj has mas has li ko, tab sis npai npai koj, koj nyob es kuv moog khwv nyiaj ntev ntxiv rua es kuv li mam lug. Vaajtswv koj nyob twb zoo, nyob tuab zoov tuam tsev lawm ces kuv moog es seb thaum twg nrhiav tau nyiaj lug kuv li mam lug ntsib koj. No ces qhov tseem ceeb peb lawm, peb lawm tas peb moog ua dlaag ua num, moog ua laag ua luam txhua tsaav txhua yaam, tas peb tas yuav nrhav kev noj kev haus ua ntej rua. No ces qhov no qhov kws peb đang đi sai công thức moog yuam kev lawm. Qhov no qhov kws thaam pub rua peb. Mas yog li ntawd peb to taub tas yog yaav thaum kws peb nyiaj ntseeg Vaajtswv, thaum ntawd mas ib nub peb pe hawm Vaajtswv peb zag, peb zag. Taag kis ib zag Noj su taag ib zag, tsaus ntuj ib zag, peb pe hawm Vaajtswv peb zag. Li ntawd mas peb mloog xib hwb Vaam Txoov mas taag ib nub peb noog ob zag, taag kig 6 teev hab tsaus ntuj kws yog 18 teev 6 teev hab mas ib nub peb mloog ob zag. Mas yog lug rua kws peb txhua leej txhua tug tsi paub ntawv no los suav dlawg moog kawm ntawv es hu nkauj nyeem Vaaj Lug Kub li ntawd. Ces suav dlawg moog thov Vaajtswv tsi tseg tsi tu li. Li lawm lub no ces peb suav dlawg to taub tas peb lub neej moog taug os, zoo zuj quas zug tuaj lawm os. Suav dlawg zoo li mas yeej yog ncig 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 moog txug nub nuav mas nto roob lawm os. Nub nuav mas koj muaj vaaj muaj tsev lawm os, muaj tsheb caij lawm os, muaj dlaim puav nyiaj txag yoos lawm os. Thaum ntawd lawm ces yug tseem tsi paub hais tas yog Vaajtswv no, yug tseem has tas, kuv tsi kawm ntawv sab tsi kaav mas muaj zug hab kuv, tej thaum yug ib leeg yug nyob yug tsi kaav yug nca npab khov hab hlwb qoog hab kuv li ntawd. No ces thaum nuav tas yog li ntawd yog kuv siv zug tag hab mas tseem yuav tau ntau ntxiv hab no ces yug tas npai npai Vaajtswv koj nyob kuv moog lawm. No ces peb moog tes koj tseem tsi thov Vaajtswv, tsi nyeem Vaaj Lug Kub, tsi hu nkauj qhuas Vaajtswv lawm. Tes thaum nuav tes peb nyob li nuav kuv hais pub rua peb suav dlawg li nuav tas, nyag nuav peb lub neej thwm tes peb nyob mas tsuas yog lam nyob xwb ho tag tag li tas ntsuj plig lawm ntxuv lawm. Thaum cov tsi ntseeg puab hais na, peb lam nyob li nuav tab sis mas kuv hais rua tus nam tsev tas nyob li nuav tab sis mas koj moog qhov twg koj tub tsi tsaug kawg qhov rooj lawm. Tsoom nyag kov kev zis dau, nyob hauv tsev tub tsi muaj dlaab tsi ne. Koj muaj ob dlaim nyiaj tes muab ntsaws kiag koj lub nab tawv tes koj moog tes yeej taag hov xwb le. Tub sab nkaag hauv tsev mas nkim zus, moog hauv tsev xwb ntshai los dlaab tsi tseem ceeb nyiag hab, ob peb lub khi ntim xwb. Mas nyag nuav mas zoo tshaj qhov kws yug muaj ib lwj tsheb hab ib civ ntsis ntsho, mas yog yug tawm sab nraud lug xaav tas yug nplua nuj them no tab sis mas ib civ ntsis ntsho hab ib ntxhee khau tawv mas raws li kws luag has mas thooj li kws zaaj xwb. Zaaj mas thaum luag cov laug puab hais zaaj lug ntsuag, tus zaaj mas, tus zaaj no mas yog cov tuab neeg kws nwg tsi yog zaaj tab sis mas puab hais txug cov tuab neeg kws tas yog tawm txoj nyij them tab sis tawm sab nraud tes khaav no mas. Zaaj moog tes tawm rua qhov twg zaaj khaav ciaj khaav kaw tes zaaj mas vaaj tsev mas muaj pawg lug cuab theej mas muaj tuab dlaab tsi mas zoo taag nrho dluj dlaa huv si. Muaj ib nub zaaj phooj ywg tuaj saib zaaj no ces tuaj rua lub caij ntuj no hab, ces ib tsaam pub pw no tes thaab muaj choj li, tuaj nyig dlaim khaub khaub nyiag nyiag xwb ces zaaj muab rua zaaj phooj ywg vuv lawm. Ib tsaam tes zaaj cov nam tub zaaj tus me nyuam ces puab muab dlaim khaub tab coj lug rua puab vuv es koj nqug na kuv los kuv nqug koj tsi tau es puab pw txug taag mo no no puab ntshee ntshee puab cia sawv tsauv taws nyob. No ces yuav xaav kaj ntug tes zaaj phooj ywg sawv lug hab puab nyob na ntug cub. Puab nyob ntug cub lub no ces zaaj me nyuam has rua suav dlawg li no tas, nag mo peb thaab muaj choj li tuaj nyig dlaim xwb los tsi muab rua tus yawm Moob nuav vuv lawm es no no peb thaab los choj vuv es ib taag mo peb tub sawv lug nti tawg lawm. Taag kig nuav no tes txiv moog ntshav ntshav hov tes ntshav ob tug loj ob tug qab lug es peb thaab muaj tsag tsuav qab, txiv muab tsaaj tauv coj tsuav qab es txiv yaim taus ne taus hlais txiv nplaig hab. No ces qhov tseem ceeb peb sawv daws to taub no tes zaab tes yog sau qhov cub kws lub tsuav ntxaij no ces dlai ib tug kiav tsoj luaj thawj teg nuav. Zaab noj mov kiag tes muab tus kiav tsoj pleev kiag tawv tim ncauj tes khav mus tsaam zog. Noj tshais noj mov taag nrho tes muab tus kiav tsoj pleev tawv tim ncauj tes khav mus tsaam zog. Tes zej zog tsi paub tes zej zog tas zaab mas teem teem tub noj nqaj, tab sis pleev tus kiav tsoj xwb. Tham pub rua peb no tes yog nyag nuav peb tsi ceev faaj no ces peb lub neej nwg thooj li kws zaab lawm. Tham pub rua peb tes nuav no tes tsi ntev tuaj no tes ib yaam nkaus kws peb tej hov, koj cog tsawb no los tsawb tuag, koj cog hawm no los hawm tuag, koj cog qos no los qos tuag, koj dlaab tsi no tuag. Thaum kws tes tau miv miv mas luag kheev nqi ntau cia ntau kawg tab sis mas thaum kawg li lawm lub no ces koj cog ntau me ntsis tej tuaj tes nqi tes puab txawm eb txav tuaj nqi tes txawm kws tes yog poob li lawm. Mas luag tej niam chiv, luag tej niam feeb txhua yaam tej hov mas ncig nqi mas cuaj nkaus li kws tes yog muaj tis yaa mas yeej los ib sij ncig ib theem ib sij ncig ib theem. Tab sis mas koj tej tsawb koj tej nyuag hov txhua chaw mas tsuas yog muaj qhov nqis nqi xwb, tsis muaj qhov ncig nqi li. Luag ua mas hov tim cas yuav ncig nqi luaj dlaag, tab sis mas yus mas nqis nqi xwb. No tes yog nrhav qhov twg tsis tau tes peb thiaj li tsom tsom ntsaag mej tej nuav tes ntsaag tej nuav nrhav tau nyiaj no tes peb has tuaj rua ntsaag Bình Dương tej nuav, tuaj rua Bắc Bình Bắc Giang tej, cov kws nyob ze pem Suav tes nkaag pem Suav tij taag li lawm. Vim qhov twg? Vim qhov kws peb đi sai công thức, đi sai công thức. Nrhav Vaajtswv lub teb chaws ua ntej, tab sis peb xwb tas nrhav peb lub neej ua ntej tsuas, mas qhov no yog qhov kws teeb meem. Yog li ntawd, 12 yaam kws tas yog ua rua Moob tsi vam meej, 12 yaam kws ua Moob tsi vam meej lub no ces peb yuav lug kawm ob yaam no ib plag ntxiv. 12 yaam Moob tsi vam meej mas yog Moob kiv ntseeg, Moob kiv ntseeg. No tas yog Moob kiv teev dlaab qhua, Moob kiv teev dlaab qhua. Mas yog raws li kws thaam pub rua peb suav dlawg lawm, peb Moob tsi yog peb puj koob yawm koob, tsi yog peb puj peb yawm, peb nam peb txiv, tab sis peb Moob yog đa thần, yog đa thần, mas yog peb ntau tug dlaab, mas yog maag ntau tug dlaab nuav txwm txom. Mej suav dlawg saib cov dlaab vaaj dlaab tsev ib yaam nkaus li kws tas yog Moob ib yaam teev mlom, teev pob zeb pob ntoo, mem toj, quas vaaj quas tsev lwm yaam. Mas cov nuav yog mej to taub tas nyob huv tsev mas hov ntawm kws koj pw huv mej nkawm nam txiv, mej pw huv txaaj, tawm plawg huv txaaj lug txug ncua ntawm qhov rooj txag xwb twb muaj ib nam qhov muag hli hlo qhov ntawd lawm. No tes koj tawm plawg mus txug nram qhov cub xwb twb muaj ib nam txawb pais ntawm qhov cub hab. No tes ib yaam nkaus kws koj tawm plawg tom hauv taag xwb tes hov ntawm kws ncig dlaab nuav twb muaj ib nam nyob huv no lawm hab. No tes koj saib rau tim rooj nthaab tes twb muaj ob nam kws nyob tim rooj nthaab lawm hab. No ces koj saib los pem hauv taag tes twb muaj ib nam hwj txwv ntev loo kws yog cov plaub qab nyob rau pem nuav hab. No koj tawm plawg ntsaum zoov xwb tes twb muaj dlaab taag rooj tsuas li lus no tes yog nyob kiag ntawm qhov rooj hab. No tes cov dlaab no tes puv koj lub vaaj lub tsev taag li lawm. Mas yog li ntawd li lawm lus no tes cov dlaab nuav yog cov kws has tas saib ntsoov koj tsev tuab neeg cov ntsuj plig es puab yuav kết nối ib đường dây rua cov nam dlaab qus es puab muab koj cov ntsuj plig nuav coj mus muag noj nrau es koj yuav ua neeb ua yaig, koj yuav txwv txhua tsav txhua yaam kws li lus no ces qhov nuav ua rua koj pluag. Ho yog qhov ob tuaj li lus no ces cov mem toj, mem toj mas ib yaam uas nyig nuav peb muaj ib txha cov kws tub ntseeg Vaajtswv lawm tab sis suav dlawg ho tseem xaiv mem toj hab, tseem xaiv mem toj hab. Muaj ib txha cov laug mas ib yaam nkaus kws tes yog moog nrhav quas ntxaa li lus mas puab nrhav ib ob tug nrug puab moog, moog mas ib ntxiv mas puab moog, moog mas koj saib mas yog tej tug kws tes nws xu saib li nuav nws saib tid, saib li nuav saib tid, saib nuav rov qaab saib peg, mas yog tug nuav taab tom nrhav mem toj has tas looj mem yuav lug qhov twg lug mas lub quas ntxaa nws yuav tig moog khaum lub pov roob twg li ntawd. No ces qhov no qhov kws thaam pub rau peb. Mas ib yaam nkaus li piv tau tas muaj ob lub roob, tej ib lub sab los sis peb ces ib lub sab lub qig nuav, koj khaum kiag rua lub ntsab mas qhov ntawm nuav mas koj ntseeg has tas yim tuab neeg nuav caaj cig puab yuav tau nom ua lub roob sab mas lub rooj sau ntawv, ho lub roob qig mas yog lub rooj nyob. Mas yog li ntawd mas yuav tau nom tau tswv ua. Tes nyob nyob tog nom tswv ua no tes nyob nyob tsi moog kawm ntawv tes nyob nyob tes ho tsuas tsi nyob tsi taug tes muab cawv coj lug haus, nyob tsi taug muab yeeb coj lug haus ces ua ib cuab ib yig mas haus yeeb taag dlu dlai huv si li. Li lawm no tes qhov no qhov kws ua rua Moob tsi vam meej. Yog koj moog nrhav quas vaaj quas tsev no ces thaum kws koj saib mem toj lug pem lug, ho yog koj saib hov ntawm nuav, yog ntsaag nuav sawv hlo ib theem rua ntsaag nuav lawm, es koj muab koj lub quas tsev coj mus txheem kiag rua ib lub dlawm rua qhov twg li lawm, mas txhais tau tias koj khwv pes tsawg lug no los nwg yuav tsi moog es nwg yuav puv tuaj, nwg yuav puv tuaj. No ces koj tsi txaus hloov pauv kiv xaav li. Li lub no ces ib yaam nkaus li kws kwv meej yees laam tau laam khwv xwb, pum luag nqaa txuas yug nqaa txuas, pum luag nqaa voom yug nqaa voom xwb, rua qhov koj nyob tog moov lawm, koj lub quas tsev tub khaum tau zoo lawm, tsi taag hloov hlwb li, laam tau laam ua xwb no ces cov nuav yog cov kws khoo tsev ua rua Moob tsi vam meej. No ces ib yaam nkaus li kws thaum cov dlaab nuav moog saib moov, moog saib moov no ces piv tau hnub nuav ib yaam nkaus li kws tes yog kuv yog ib tug pug saub Kuv hais tias yog paub saib hmoov li mej tuaj saib hmoov ntawm kuv. Mej tuaj saib hmoov ib yam no, piv tau tias kuv tuaj saib hmoov qhov ntawm kwv mej, mej yog ib tug pug saub kws txawj txawj saib hmoov li mas. Tuaj li luv ne ces yog tag tag li mas yog koj xav yuav kuv nyiaj xwb li ntawd. Tab sis mas yog luag ib lus khoov tsev koj li lawm ces koj yuav sawm lu lus ntawd mus li. Luag tias koj mas yuav raug tsheb pluav lawm, koj thaum kws koj nto 30 xyoo, 40 xyoo, 50 xyoo ntawd mas koj yuav raug ib qhov teeb meem luj tshaj plaws. Qhov teeb meem ntawd mas yuav raug tsheb pluav, piv tau tias yog 30 xyoo li ntawd. No yog koj tias yog li yuav ua li cas ua txhaj li paab tau qhov nuav mas nwg tias koj yuav tsum tau muab npaum nuav qab, npaum nuav npua, npaum nuav nyiaj mas kuv paab koj na. Tab sis paab ib zag rau lub hlis peb lub hlis ti xwb, nwg yuav kuas koj mus saib ntsuj ntxwg li, nwg tias cov nuav tub taag lawm, theej txhob tub taag lawm, koj rov qaab pib dlua no ces koj rov qaab no ces puab yuav muab koj muag noj muag taag ib sim li. Ho yog tias koj tias tsi ua, tias tsi ua li lawm lub no ces thaum kws yog 30 xyoo xwb kuv yuav ntsib qhov teeb meem ntawd, ces yog 27 xyoo xwb ces kuv tub pib txhawj lawm. Kuv txhawj lawm lub no ces, kuv txhawj lawm ces thaum kws kuv txhawj ntawd li lawm tias kuv noj tsi taug pw tsi taug, no tias kuv naj mo xav has tias yuav txug 30 xyoo tas, yuav tsum tau ceev faj. No ces 28 xyoo xwb tas kuv pib mob, tas 29 xyoo xwb tas kuv tsi meej pem lawm, tsi tshaj meej pem lawm. 29 xyoo tshuav tuab lub xyoo xwb mas thaum nuav li nuav tias yog mus txug ncua xyoo kws 30 hov ces thaum nuav tias kuv ceev faj thiab, kuv ceev faj thiab, puj saub hais li ntawd mas ceev faj, lub xyoo no tsi ceev faj ntsib teeb meem hlo ntag lauj no ces txuj kev ib yam txuj kev tuaj tom ko tuaj mas kuv nyob ntawm nuav mas mej caij tsheb yaa li leej tom ko tib tuaj mas kuv tias hov ntawm nuav ntshe hov nuav yog lub chaw kws pluav, tsi nyob tsi tau, tsi tau, tsiv rua tom nuav, tsiv tom nuav seb nyob no ntshe tsi tau hab ntshe tsiv tom nuav tes tsiv tod tsiv tod tes tsheb tub pluav tes ua nwg luv kiag cig luv tes tas yog lawm. No ces qhov nuav luag tuab lug lug xwb mas luag yuav khoov tsev koj ua rua koj tuag li ntag. No ces qhov nuav qhov kws tham pub rau peb. Tso ne qhov nuav yog Moob txuj kev ntseeg ua rua Moob tsi vam meej. Mas nyim nuav muaj ib txhia cov kws tub ntseeg lawm tseem kws tas yog saib mem toj, cov kws tub ntseeg lawm tseem coj dlaab kev cai hab. Mas qhov nuav qhov kws tham pub rau peb. Tso ne tab sis peb ua tej yaam zais nkoog li ntawd, muaj tej txhia nyiag moog saib yaig, muaj tej txhia nyiag moog ua neeb, tej txhia nyiag moog saib moov tej hab. Thaum kws muaj mob muaj nkeeg, muaj tej yaam dlaab tsi tsi zoo tej hov, muaj tej tug twm tsi pum li lawm puab nyiag moog tshuaj sij tej hab. Mas qhov nuav yog qhov kws peb suav dlawg to taub tas nuav yog ib qhov teeb meem kws peb tsi ceev faj luv no ces yuav ua rua peb muaj teeb meem li ntawd. Moog rua qhov thwv ob tuaj no ces yog Moob kev sib tawm tsam. Moob kev sib tawm tsam. Moob sib tawm tsam luv no ces qhov thwv ib tuaj yog kev pluj kev tuag, kev pluj kev tuag. Qhov ob tuaj yog kev tshoob kug. Thwv peb tuaj yog kev ua noj ua haus. Thwv plaub tuaj no ces yog lub neej kws txhua hnub. Mas yog li ntawd kev pluj kev tuag mas Moob ntaim noj, Moob ntaim noj. Kev tshoob kev kug mas Moob ntaim noj. Tham pub rua peb cov, mas yog raws li kws yaav nuav peb ntseeg lawm no ces li taab yaav kws thaud li luv no ces thaum kws muaj ib tug tuag lawm, qhov thwv ib tuaj nam dlaab lossis txiv dlaab yuav tuaj ntaim nyuj npua tua, ntaim nyuj npua tua. Yog koj tsi muaj nyuj tua mas hais tseeb hlo puab tsi zaam koj ib sim neej. Koj yuav tsum muab laj muab teb coj moog pauv nyuj pauv twm es coj tuaj lug tua. Mas qhov nuav yog qhov kws muab coj txhua yaam coj pauv nyuj pauv twm coj lug tua li mas qhov nuav qhov ib. Qhov ob tuaj li luv mas taag lub zej lub zog ntawd mas ib yim moog peb ntim ntsab tsib ntim ntsab tej xwb mas moog noj xyaa hnub xyaa hmo tej li. Li ntawd li lawm luv no ces qhov nuav ua rua Moob tsi vam meej, tsi vam meej. Ho yog kev tshoob kev kug no ces yog kev tshoob kev kug no ces yog qhov kws mej suav dlawg to taub tas peb luag tas muaj ntxhais tes ua fuab tais, li luag tas muaj tub tes txhum ib txub no ces thaum nuav no ces peb muab peb cov chaam nkaus kws cov ntxhais coj moog muag, coj moog muag li ntawd. Mas yog li ntawd li lawm luv no ces qhov nuav qhov kws peb tsi txhawm, Luag tas koj tsaa koj tub yim, kuv tsaa kuv ntxhais yim li lawm lub mas, koj muaj tub tas koj tsaa yim hab, kuv muaj ntxhais tas kuv tsaa hab. Thaum kws wb ob tog nam txiv wb sib tsaa tau li ntawd tuaj, ces nkawm tub ntxhais hluas nuav sib yuav kiag xwb tas ob tug muaj cuab theej, ob tug ua neej nrov nphaas li kws luag li ntawd, luag tsi tsaug yuav moog ib theem ib theem li ntawd. Tab sis peb Moob li lub no ces qhov tseem ceeb kws tas yog peb yuav luag tas thab kwv mas yog koj yuav lug nrhav teeb meem mas ib yam nkaus li kws ua rua tog tub kws puab moog luab nuj nqis pawg lug txhua tsaav txhua yaam tej lug them rua koj li lub no ces thaum kawg no ces yug lub neej ncig tsi nto hab. Mas peb tsi paub qhov nuav mas ib qho, kuv thaam pub rua peb suav dlawg ib qho coj lawm ib yam, qhov nuav peb tsi xiam kev moog rua tej kev coj noj coj ua, tab sis mas kuv thaam nruab nrab has tas tub hab ntxhais no los puav leej yog Vaajtswv muab pub rua peb suav dlawg yog tuaj paub koob moov. Koj muaj peb tug tub, muaj plaub tug tub, muaj peb tug ntxhais no los peb tug tub ntawd nwg, koj tsaa tau cuab tsaa tau yig lawm nwg yuav tawm moog nyob nwg li ntawd. Ho yog koj peb tug ntxhais no los nwg hlub tuaj no ces nwg yuav moog yuav quas yawg hab, nwg yuav moog ua nwg neej ntawd hab li ntawd. Mas yog li ntawd li lawm lub no ces yog li ntawd tab sis mas peb tug tub kws tawm moog koj ho rua faib cuab theej rua li ntawd, ho yog peb tug ntxhais kws tawm moog no ces koj ho rua yuav ib teg nqi lawm hab li ntawd. Tab sis thaum kws yug puv 120 xyoo, luag tas ntxhais vauv, vauv nyob twg, tuaj tom hauv ntej lawm vauv li ntawd. Mas qhov no qhov kws thaam pub rua peb, mas yog li ntawd li lawm lub no ces thaum kws muaj mob muaj nkeeg tej hov mas cov tub mas thaum twg moog saib nam txiv mas tas, nam, kuv zoo ntxov nam, tsi zoo hab, noj mov hab ho, koj tsi noj mov li. Ho yog ntxhais lub no tuaj txug ncua xwb, no tas koj mob no puas zoo ntxov nam. No ces qhov tseem quaj quaj, nyeem muab tej khaub dluag hle tej choj tej hle coj moog ntxhua, peb cws rov qaab lug ua mov hais ib dlav ib dlav rua noj. Li lub no tes tub no tes saib nyob ib tug nam txhaav txhaav ho ib tug nam qhov muag hle hlo rua ib sab. Hais li kuj tsi yog tas tub tsi zoo hab, tab sis mas tag tag li cov ntxhais vauv puab mob sab dlua kws tas yog tub hab li ntawd. Mas yog li ntawd li lawm lub no ces peb to taub yog li ntawd yuav tsum tau ywj pheej hab, ywj pheej hab. Mas qhov no qhov kws thaam pub rua peb dlaag no, ib yam nkaus li kws tas yog nyig no chaam nkaus kws yog kuv ob tug ntxhais kws yuav yawg li lawm es tsheej koob zog me ntsis, tsheej koob zog me ntsis. Tab sis mas tug kws yuav Nyab Laj Saigon no ces puab cov ntseeg kws nyob rua tom Saigon no ua tshoob dlu dlav nam txiv thaum covid hab nam txiv yeej tsi tuaj tsi paab tuaj dlaim li, kuv yeej ua tshoob taag nrho dlu dlav si pub rua ob tug, ua taag faib aav rua ob tug, ua tsev tej dlu dlav si rua ob tug nyob dlu dlav si. Mas qhov tseem ceeb nam txiv tog tub yeej tsi paab yaam txhaab tsi li li ntawd. Ho yog tug ntxhais thwv ob mas kuv yawm cuag nyob huv zog hab, mas kuv has rua yawm cuag tas, cuag, sim nuav mas koj tuaj 100 kiv, kuv tuaj kws tas yog 80 kiv, mas qhov tseem ceeb kws tas yog wb ua tshoob rua wb tug tub tug ntxhais, mas koj caw koj cov phooj ywg, kuv caw kuv cov tuaj, no tes txhob muaj ob lub taig rau nyiaj, tuab lub taig rau nyiaj xwb mas koj cov nqaa tuaj tso rua huv nuav, kuv cov nqaa tuaj tso rua hov ntawm nuav, mas yog taug kws tas tau cov nyiaj npaum li cas ua, koj tsi yuav ib dlaim kuv tsi yuav ib dlaim li, muab taag nrho rua ob tug, rua ob tug sawv lug ua neej xwb li ntawd. Li no ces qhov tseem ceeb kws ib leeg tuaj ib tug npua, leeg tuaj zaub mov, no tes koj hu koj phooj ywg kuv hu phooj ywg tej tuaj ces suav dlawg tuaj paab me ntsis nyiaj, cov nyiaj tau pes tsawg muab taag nrho rua tub ntxhais hab vauv tug, no tes ob tug tuab plag txog ob tug lub neej ncig nto li kws luag, no tes yog koj txhawb hab no ces puab lub neej ncig heev ncig heev, zoo heev dlua zej zog tuaj hab. No ces qhov no qhov kws thaam pub rua peb suav dlawg, mas yog qhov kws kuv has rua peb mas yog yaav thaud, yog peb cov tub cov nyuas lub no ces peb muaj ntau zag peb yuav noj has tas noj npaum nuav npua, yuav npaum nuav nyiaj. Muaj ib zag kws nyob rua peg Xa Pa, tug ntxhais moog yuav yawg, no ces puab nyob dleb dleb hab tes yog nam txiv tog tub puab thauj tug npua tuaj. Tshuav txwb kis vim tas puab nyob zog ces puab kiv qus lawm taaj tuaj dlib lawm no tes yog sem txwb kis lawm. Mas yawm txwv mas ncaws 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 tog vaaj tog tsev, kuv tus ntxhais mas yeej tsi txaus teg tsi txaus taw, yeej tsi txaus kiv rua mej a. Ua caag ua peb cog tes tseem tshuav txwb kis dlaag li, mas nthe ib taav su puab tsi tau noj hlo li lawm no tes tug ntxhais has rua tug txwv tas, Txwv, thaum kuv nrug mej nyob es paab nam npua tom nkuaj hov es puav leej yog kuv tug xwb, yog tshuav txwb kis tsi txaus tes mus ntes ib tug tod mas txwv mas. Ua le lug mas, no tas tau zoo puas taag tshuav txwb kis tsi txawj yuav ces no mas ib tug tom nkuaj hab. No tas qhov no qhov kuv thaam pub rua peb dlaag no ces peb suav dlawg to taub tas tub hab ntxhais yog qhov kws yog peb tsi paub ua, peb Moob yaav taag lug peb tsi paub ua peb txhad tsi vam meej. Maab sua ib yaam nkaus li kws luag ob tog luag txhawm luag rua tug tub tug nyab qhov ntawm nuav tej le lug no ces qhov tseem ceeb kws luag yeej txhawm heev. Mas yog li ntawd thaum kws ob tug sib yuav kiag xwb ces ob tug tub tawm nyob ob tug li lawm, ob tug muaj lub cuab theej nrov nphaam li lawm. Mas qhov no yog qhov kws kiv ua tshoob ua kug mas ua rua peb Moob tsi vam meej, kiv pluj kiv tuag ua rua peb Moob tsi vam meej, kiv ua noj ua haus, kiv ua noj ua haus lug ne ces qhov nuav peb Moob lug ne ces peb tsi kaam sib koom. Moob nyob qhov twg tsi muaj kiv laag kiv luam, tsi muaj kiv laag kiv luam. Mas yog kiv laag kiv luam mas tsuas yog maab sua xwb. Lub zog twg kuv mej yaav ntseeg kuv tsi tau tuaj dlua tsi paub, kuv taab tom tshev peb yaav peg xwb, tshev peb yaav peg xwb. No tes ib yaam nkaus li kws tes yog Moob coob npaum li caag ua tab sis mas tsuas ua liaj ua teb cog txiv hmab txiv ntoo, tsi muaj kiv laag kiv luam nyob rua huv lub zog ntawd. Tsi muaj kiv laag kiv luam. Vim li caag ua? Vim has tas peb Moob lug ne ces peb keem ntseeg, keem ntseeg khooj leeg meem no. Peb mas yog theo phong trào peb tas sib hlub them no, tab sis luag cov kws tuab neeg kws txawj ntse luag lug soj ntsuam luag tas peb Moob tsi txawj sib hlub. Peb keem ntseeg khooj leeg meem. Keem ntseeg khooj leeg meem yog li cas? Ib tug cog tsawb tas tag nrho suav dlawg mus cog tsawb mas txawm mas tsawb tsi muaj nqis hlo li mas mus kis mob kis nkeeg qhov twg luag mas tsawb tuag taag. Mej caum caum kuv li ntawd kuv tsi tau mus cog txiv suab kauv xaam lauj. No tas kuv yeej pib cog txiv suab kauv xwb tas ua yog mej tub mus nrhav txiv suab kauv pawg lug coj lug cog li lauj. Cog li lawm txiv suab kauv tsi muaj qaab taag lawm kuv tas tsi tau kuv yug npua xaam lauj no ces kuv yeej yug tau ib paab muag tau 50 tsom tej ua yog nrhav qaab vaag tsi tau kaum vaaj kaum tsev tej mas qaab nrho qaum zog tej mas kooj npua tub puv taag hab lauj. No ib yaam ua npua yug tsi tau dịch tả lợn châu Phi thiab kuv tas kuv tso tseg, kuv tas kuv yuav mus yug tshwm no tas yog mej tuaj rov qaab mus yug tshwm hab lauj. Mas xwb mus ua ib co li nuav xwb li lub no ces peb suav dlawg kov loo ua ib yaam ib yaam ib yaam li xwb mas peb tsi muaj kiv laag kiv luam, peb vam meej tsi tau li ntawd. Ho Nyab Laj maab sua mas koj nyob ntawm tog tsev koj ua dlaab tsi kuv tsi paub, kuv ua dlaab tsi kuv tsi paub, koj ua koj yaav koj yaav txeeb kaav tas ib lub hlis tau 1 tim no los koj ua koj qhov no tsi yog kuv li, kuv li mas ib lub hlis tau 100 txheeb ib tsiab ua tej no los kuv ua kuv không cần biết li ntawd. Yug cov Moob lug mas caum ciaj caum kawg los sis peb cia li ntawd li lawm lub no ces qhov no ua rua peb Moob tsi vam meej. Mas qhov no tuag tes suav dlawg tuag ib paab ib paab ib paab li mas cuag nkaus li kws yog dịch kws Covid hlo li lub no ces qhov no qhov kws peb txuj kev ua noj ua haus peb poob peb tuag qhov ntawd mas qhov no yog qhov kws ua rua peb tsi vam meej. No tes lub neej txhua nub no los qhov tseem ceeb kws peb nyob mas yog peb yeej teeg kaam los sis li nuav tab sis mas tag tag li peb nkaam kiab tsi tau moog rua qhov kws, qhov kev kws koom tswv yim, koom sab ib lub zug luj li ntawd. Peb tsis tas peb yuav lug ua ib yaam rua kuas thay đổi li ntawd li lawm lub mas yog has tas peb laam ua caav lwj sib ib nyob, yog dlej hlub zoo dlov caav, peb laam kws tas yog nyob ua paab pawg no tab sis mas nub nuav has hlo peb taag nrho peb lub zog nuav peb yuav ua ib yaam dlej num hlub li tas hu tsi tau, kov npaum tsi tau, noj tsi taag, yog koj tsi muaj qaab hau, tsi muaj qaab hau no ces ib tug has tas yeej los tug tshaum tug tshaum tug tshaum tes peb tso, ib tug has ib yaam tas tug tshaum tug tshaum tug tshaum tes peb tso los sis ua li ntawd xwb li lawm. Nuav yog peb lub neej txhua nub no ces peb tsi muaj qhov kws thay đổi khác biệt no ces peb vam meej tsi tau no. Mas thwv peb tuaj, thwv peb tuaj no ces qhov kws peb Moob ua rua peb Moob tsi vam meej cov xu nuav no puas taag, kuv deev thwv twg lawm tab sis mas tsi paub tas nws tsuas dlha li caag ua lawm no ces nuav nws tsi muaj xu lawm tab sis mas Sau kaab kws muaj ib nqai nqai Vaaj Lug Kub nyob rua sau tes yog ib nqai lawm li ntawd. Mas yog nqai peb nuav tuaj hab ua rua yog yaam kws ua rua Moob tsi vam meej mas yog qhov kws Moob xaav luj dlhau lawm. Moob xaav luj dlhau lawm. No ces yog koj muab xaav luj dlhau li lawm, Vaaj Lug Kub qha tseeb tas yog koj ncaaj nceeg rua yaam miv tes Vaajtswv muab yaam luj rua koj li ntawd. Tab sis yog koj tsi ncaaj nceeg rua yaam kws miv miv ces koj txhob npau suav has tas koj yuav tau yaam luj li ntawd. Mas yog li peb Moob luv no ces peb muab xaav luj dlhau lawm li ntawd. No tes yog tsoog tsho naav, peb tau tas tsoog tsho naav mas peb mas xyeej dlhau mas ua hlo, xyeej dlhau mas ua luag maab sua tej mas ib yaam luag khoob kawg, luag paub tas cov nuav mas yog cov kws tuav teg them li lawm, yog koj kov cov nuav koj yuav ntshav tsi tau noj tsi tau haus li lawm luag mas luag yeem moog daj tim tej qhov chaw kws xaws khaub dluag tej hov, cheem luag, peb yug cov Moob mas yeej los ua laj taag nrho tes yeej los ib paab ib paab quas puj mas yeej los ua tab ua paaj dlhau mas pe mas ua laj taag nrho, mas rov qaab ho ua cov nuav mas ua mas txug 30 mas nyiaj tau ob civ, tau peb civ mas koj lawj ib xyoos ib xyoos li tsheej mos tej tuaj txug cuaj teev tias yog koj nam pw mas no tas, kuv tsi tau taag hlo li kuv ua ib tsam tsuav. Tej li nuav no ib nub no los peb ces yeej ua li ntawd mas yeej peg li ntawd tuaj cov tsoog tsho xwb mas tuav teg tshaaj plawg li lawm. Kev ua noj ua haus, ua noj ua haus luv no ces peb suav dlawg to taub tas tsi tau ua tub ntshai lawm, tsi tau ua tub xaav mas muab xaav luj dlhau lawm. Ib yaam nkaus kuv kuas peb cog txiv tuab yib, cog txiv tuab yib mas laaj dlej thiab os. Kuv tas tub tsi tau cog es tub moog xaav tas laaj dlej lawm. Thaum kuv moog txug tim Thaib, moog puab tas kwv Ntsuab Txhaj, es mej tsi cog zaub muag li caag no? Kuv tas tsi cog, ua caag tsi cog no? Tsi muaj tuab neeg yuav es. Puab tas es koj cog tau npaum twg lawm es tsi tau muaj tuab neeg yuav no? Tsi tau cog. No tes yus muab xaav luj dlhau li lawm. Es yus tub tsi tau ua yus tseem xaav tas tsi muaj tuab neeg yuav li ntawd. No ces qhov nuav yog kev ua noj ua haus. No ces peb suav dlawg to taub tas yog kev laag kev luam, peb Moob tsi kaam ua cov kev laag kev luam kws has tas laiv tsawg tsawg ib txheeb ob txheeb lossis plaub tsib txheeb ntawd. Peb ua laag ua luam yuav cov kws 100 txheeb laiv 100 txheeb ncig moog xwb peb thiaj li ua. Yog cov kws ib txheeb ob txheeb peb tsi ua, ub laiv tsawg li lawm mas tsi ua. Mas yog li ntawd li lawm no ces peb tej lub rog tej cia Nyab Laj es Maab Sua puab tuaj tes puab muag tej nyis tshuaj tub taub hau, nyis zaug nkuj, zaug tav, nyis mij ceev, nyis hav tiau, nyis ib puas yaam tsaav tej dlua quas dlav taag nrho ua si rua yug xwb mas. Kuv moog txug rua peg kws Mees Nyiav kuv pum ib lub zog mas coob tshaaj plawg thaum kws yuav tsaus ntuj lug hov mas cov tuab neeg moog ua dlaag ua num lug mas ob nam txiv Nyab Laj ntawd mas txais nyiaj mas tam tseeb txais npau taws taag mas yeej los ob tug txhom txhom cov me nyuam ko nqaa cov nyiaj twg lam lug mas nyob xyeej no koj sim no tsiv nyiaj tsis yeej rua puab los mas tsis paub li cas. No tas qhov tseem ceeb mas ceeb yog tsiv nyiaj tsiv nyiaj txais nyiaj txais nyiaj txais nyiaj txais nyiaj txais nyiaj li xwb, ob txheeb peb txheeb ob txheeb peb txheeb tej xwb mas dlub hlo. Puab cov tuab neeg moog tsev taag nrho ob nam txiv lug nyob puag lug suav nyiaj lug txug sav quj qhe. Taag kis rov qaab pib los sawv peev ces li ntawd. No ces vim peb has tas caag peb cov Moob peb tsi ua tas cov ho laiv tsawg tsawg li tsi ua. Yuav tsum ua cov kws laiv luj ib xyoos es thu tau hàng tấn, chục tấn los sawv peev ces tej hov tej xwb no ces peb ua tsi los tham pub rau peb. Mas yog li ntawd li lawm lub no ces kev laag kev luam no ces yog tsawg li kws tas yog Maab Sua tej mas luag ua, luag Maab Sua tej mas thawj xyoo luag tuaj, luag tuaj cog phooj ywg xwb. Tuaj pog cog phooj ywg tas, tuaj nuav es tsi muaj phooj ywg, koj kaam no koj ua kuv tij, koj kaam no koj ua kuv muam, koj ua kuv tub ua kuv nyuam. Mas peb ces tas puab tuaj cog phooj ywg rua ib tug rua ib tug ib tug mas puab maav maav khu puab lub kws tas yog lub kwm haaj hov na, nuav maav maav khu maav maav khu. Mas xyoo thwv ib tes puab ntaus phooj ywg, xyoo thwv ob tes puab tsi yuav laiv, mas xyoo thwv peb li lub no ces puab pib yuav laiv tsawg tsawg los sis peb cia li, mas yog rua kuas koj theej nij rua xyoo thwv plaub mas puab muag kim npaum li cas ua koj tsi paub li lawm. Mas koj kwv moog yuav xwb vem koj ntseeg saib tsuas li lawm, es plaub xyoo es luag li maav tau laiv, luag maav thu cov laiv li ntawd. Yog yug cov Moob ces koj ua tau ib lub kawm haj tso rua qhov ntawd ces koj moog zuv 15 feeb xwb, luag tsi muaj tib neeg tuaj yuav, koj twb muaj ntsis npau taws. Koj txiv, kuv twb zuv tau 10 feeb lawm tsi muaj ib tug tuaj hlo li tag. 10 feeb 15 feeb, 30 feeb ib teev tsoov, koj ua tau kws peb lub hlis rau lub hlis tsi los, tes koj tsuas muab tshuav pov tseg li ntawd. No ces qhov no qhov kws peb kiv lag kiv luam mas peb muaj xaav luj dhau li lawm, li lawm lub no ces qhov no yog qhov kws tas peb tsi ncig qaib mas qhov no yog qhov kws peb xaav luj dhau lawm. Mas yog plaub tuaj yog Moob lub xeem, Moob lub xeem, Moob lub xeem ua rua Moob tsi vam meej hab, Moob tsi vam meej. Vim li cas ua Moob lub xeem lub no tes yog peb to taub kev xaiv tsaa thawj coj, kev xaiv tsaa thawj coj lub no ces muaj ntau zag koj xeem ntawd mas cov tuab neeg tsuam tsuam li tuaj ua tsi los dlaab tsi no los yog koj xeem ntawd coob lawm ces koj lam tsaa ib tug nam tuab neeg kws tas sawv lug es ua tsi tau dlaab tsi li, tsuav yog koj xeem tau xwb li ntawd. Yog Maab Sua tej li lub tes luag muaj txhais luag cov kws vam meej mas khoob kawg hais tas xeem hnub nuav luag saib tuab neeg tas leej twg ntse, leej twg txawj, leej twg ua tau no xwb no ces luag tsaa tug nuav coj lug txhawm tsaa coj lug paab luag pawg ntseeg, paab luag lub zej lub zog xwb no ces tau hov. Tab sis peb Moob li no tas yog leej twg xeem coob ces koj tsuam tsuam li no los peb tso ntawv peb tsaa teg no los peb cov kwv tij tau xwb no ces thaum nuav tes koj tsaa no tus tsuam tsuam li tes peb vam meej tsi taug li ntawd. Tsi ntsug lwm xeem sib koom sab kev koom ua noj ua haus lossis ua laag ua luam li no tes peb tsi koom, peb tsi koom. Yog peb cov kwv tij peb koom tes koom xwb, ho lwm xeem tes peb tsi koom lawm. Mas qhov nuav yog peb Moob lub xeem ua rua peb tsi vam meej hab li ntawd. Moob tsi nyiam, Moob tsi nyiam kawm, Moob tsi nyiam kawm nyob rua Paaj Lug tshooj 4 nqai 13, Tej Lug Qha tshooj 7 nqai 19, mas nws qha txug kev kawm, kev kawm ntawm lwm tug nyiam thuam xwb, nws tsi nyiam kawm. Peb Moob mas ib yaam nkaus li kws tas peb moog txug rua, peb moog txug rua qhov twg koj yuav ntse, koj yuav moog txug rua qhov twg no los peb ua tub saab tswv yim taag nrho xwb, tsi muaj ib tug tuaj tas kuv yuav tuaj kawm no. Ua li ntawd, ib yaam nkaus li kws tas yog hnub nuav kuv tuaj saib koj ua ib tsaab voom, ib tsaab haiv no los kuv tuaj no ces kuv tas, ua caag ua koj tsi ntshai lwm yaam ntoo hab, ua caag koj tsi txaug lub qhov nuav rua ntawm nuav es koj yuav ua li ntawd, koj ua tsuj kuv sim ua dlu saib ib ob peb plaub dlu los sis tub saab tub tub saab no, nws tub thaab paub li es koj tuaj mus tuaj ua dlu mus ntsuag ua ua no los ua txuj tawm tswv yim rua luag hab. No tes qhov nuav yog ib qhov kws peb nyiam thuam xwb, peb tsi nyiam, peb tsi nyiam kws tas yog kawm li ntawd, tub saab kawm xwb li ntawd. No ces qhov nuav qhov kws thaam pub rua peb, mas yog li ntawd lub no ces yog Caag peb tej lub tsev, tej lub tsev ntawm nuav, koj muab sau nuav ua sab puab tuaj puab yuav thuam koj ib zaug. Thaum peb lub tuam tsev kws lub tsev ntoo hov ua tus laag peg nuav rua ntsaa nuav muaj ntsis qig, mas muaj ib yawm tuaj lub mas yog tas, xib hwb, ua cas mej lub tsev ntoo zoo nkauj npaum li nuav es tsi ua tus laag nuav sab zog hab, ab tam tseeb kheev ua tau sab zog hab mas tsheej hab los. Ua tau qeeg lawm, ua tau qeeg lawm. Kuv tas yog koj tsi ntxuv tuaj tawm suab rau peb hab es peb thaab paub los li es tog ncuv ua tau qeeg koj lawm, mej lub ne mej ua li cas na, yeej thaab tau ua. No ces qhov tseem ceeb yug lub yug tub tsi tau ua tab sis mas moog thuam ciaj thuam kawg luag tej li. Ua li ntawd no qhov no qhov kws thaam pub rau peb. Mas li no no ces yog thaum muaj ib tug yawm, muaj ib tug yawm mas puab ua tau lub tsev tshab, puab tau lub tsev tshab mas puab mus ncig tsev tshab ua ib pluag mov hu kwv tij zej zog tuaj noj. Mas ua ntej kws tsi tau noj mov mas puab mus thaa kuas lub tsev mas tus nuav mas qhuas li nuav, tus nuav qhuas li, tus qhuas li nuav. Mas yawm hov mas yawm tas, puab hais hais taag tas yawm tas, yog lub tsev nuav mas zoo them, lub tsev nuav mas zoo them tab sis mas kheev lub qhov rooj taag, lub qhov rooj luj nuav mas mej ua dlaav zog mas nqaim zog lawm. Yog nqaim li nuav mas thaum kws mej tuag es kwv dlhau nuav mas laaj tes kwv dlhau hab os. Luag ncig tsev tshab no ncig tsev tshab, koj mus foom li ntawd rua luag los? No tes qhov tseem ceeb yawm tswv cuab ntawd tes yeej los plhu leb tag, yuav tsis hais lus hlo li, tes noj pluag mov taag tso xuv txug ncua yim hov hais tias hais lus saib tsis taus yawg lawm. No tes tus nam tswv tias koj txiv, koj tsis paub hais lus hlo li os, zaum no mas tsis pub koj moog qhov twg li na. Koj moog qhov twg muaj teeb meem xwb, koj ib hais lus tawm tes muaj teeb meem xwb. Ua li mas koj nam, no ces muaj ib zaug tes puab ua xib nyom rua ib tug tub, ib tug tub kws tes yog muaj li kws tsib rau xyoo phaam phaam li. Mas tug nam tswv tsis kheev moog li. No ces ib yam nkaus kws tes yog tus nam tswv tas tseeb yog koj yuav moog tes mas koj coj hais ib lus li, moog noj mov nkaus nkaus xwb. No ces yawg tas ua li mas koj nam, kuv moog tes kuv li mas tsis hais lus. Hais tes muaj teeb meem xwb kuv tsis hais li os. No ces yawg moog nrug puab koom ua nub yug rua tus tub ntawd. No ces thaum kws puab tshuab lub pev ntawd taag, cov teeb ntawd taag tes tus nyuam foom tus muab khoom plig, tus foom tas me tub hlub txawj ntse na, me tub muaj dlaag zus na, me tub kiab tsheej na, mloog lus na. Tes mas tus nyuam foom ua foom ua lub foom ua tej taag nrho dlu dlav, yawg tsis hais ib lus lus hlo li. Thaum kws puab hais taag nrho lus no tes yawg tas mej suav dlawg ncu ntsoov os, kuv tsis hais lus li os. Tom qaab tus me tub no yog tuag mej txhob kem kuv hais xwb. No tes nyuaj le, qhov no qhov kws vim yug tsis hais lus yuav tsum tau, tom qaab no lus puab tas yug tsis hais tus me tub no tuag hais no tes tsis tau zoo dlua koj hais, faaj rua kuas haj yaam zoo, tom qaab no tsis kem koj no tes koj tas tom qaab no tuag txhob kem kuv na, kuv tsis tau hais lus li. No ces qhov no qhov kws thaam pub, yog peb Moob lus no ces peb nyiam nyiam ua qhov ntawd. Moog txug mas koj yuav nrhav tau ib qhov thuam xwb, koj yuav tau lub tsheb Yamaha no los puab tas koj cas muaj txiaj tsis yuav lub Honda no, Yamaha zaam xoob tawv thiab, koj cia, mas koj moog yuav tau lub Honda no, yuav tau lub Honda puab, yuam Moob tsis txawj yuav Yamaha cas yuav Honda, ceb ua si, zaam xoob tsis khov. No tes koj xav xav, koj mus yuav ib lub Honda hab lub Yamaha, ua yuav ua cas koj muaj txaij li koj tsis yuav auto caij mus yuav ob lub tsheb ko hab. Koj npau taws koj mus yuav auto no tas yog koj tsev tuab neeg coob coob hab, koj muaj txaij ntau koj yuav peb lub tsheb rau koj tsev tuab neeg caij hab mos. Yog koj mus yuav tuab lub auto koj caij xwb no ces phaab twg tub txhum tas ua si li. No ces qhov no yog qhov kws ua rau peb Moob peb tsis vam meej. Mas luag tas yog những cái người mà luôn luôn nói xấu người khác, no tes luag nws naj nub ua luag qaab xwb. Koj yog koj hais luag plig tom qaab tas koj yeej caum luag qaab xwb, koj yeej tsis tau ua ntej li. Mas yog li ntawd li lawm lub no ces peb Moob peb tsis nyiam kawm, peb nyiam thuam xwb. Thuam mas peb tsis leej twg tub txawj thuam li, tab sis kawm li lub no tsis muaj ib hnub qhib ncauj has tas kuv yuav tuaj kawm, lossis peb cia tas koj paab qha kuv li ntawd. Qhov no yog qhov kws thaam pub rau peb. Mas yog li ntawd li lawm lub no ces yog raws li kws tas mej tej lub pawg ntseeg hov ntawm nuav, kuv yeej to taub tas mej tsis coj li nuav. Kuv yeej paub tseeb tas mej txawj txaus, mej paub txaus, tab sis mej txuj hwj chim. No tias mej caw lwm tus tuaj, mas yog cov tuab neeg nuav cov kws ntseeg, ho yog cov kws tsuam mas yog cov kws kuv ntseeg txaus lawm khoob kawg lwm tus, mas cov no yog cov tsuam los, cov no cov tsuam los. Ho yog cov kws ntseeg tuaj, mej tuaj kwv mej tau tuaj, tuaj kwv mej tuaj qhib teeb ntsuab rua moog, mas cov nuav mas yog cov kws ntseeg. Mas qhov no qhov kws thaam pub rau peb, cov nyiam kawm cov no txhaj yog cov kws ntseeg. Mas yog li ntawd kev kawm ntawv tsis kam nqis peev, tsis kam nqis peev. Mas qhov no qhov kws thaam pub rau peb. Mas tej tub tej nyuam txhua tsav txhua yaam koj tsis pum, koj tsuas yog pum trước mắt xwb, koj tsis pum tương lai. Koj tsis muaj hom phaj rua yaav tương lai, yaav peg suab, mas koj tsuas yog pum kws ze ze li xwb li ntawd. Mas qhov no qhov kws luag lwm tsaav tuab neeg mas yog moog kawm ntaub kawm ntawv, kawm kiv laag kiv luam, người ta đầu tư hàng trăm triệu để người ta đi học một khóa, một tuần, 2 tuần có thể lên tới 100 triệu, 200 triệu, đó là chuyện bình thường. Tab sis peb Moob mas yog yuav muaj ib lub rooj kawm txuj kev ua noj ua haus mas cuag caab tsis nqis dlej li os. Mas yeej los caam lwj caam lam li, kuv tsis xyeej tas, tam tseeb tsis xyeej tas, xav moog tas tsis xyeej tas. Li no ces qhov tsis ceeb mas yeej los yuav mus kawm mas yeej cuag caab tsis nqig dlej li mas yog kawm kev txawj kev ntse kev noj kev haus txhua yaam tej mas peb Moob peb tsis kawm, thaam pub rau peb suav dlawg. Kuv yog thủ tướng chính phủ mas kuv muab npas khe mas muab rau peb cov Moob nkaus xwb. Pub rau peb, vim li cas ua tsis tau kawm tub kaav moog đầu tư lawm. Qhov nuav mas nkaab tob thiab os, không phải đơn giản os. Luag cov muaj luag kawm ciaj kawm kawg mas luag chuyên môn mas daig luag tus kheej mas luag muaj kỹ năng, luag muaj chuyên môn kỹ thuật puas tsawg yaam li es luag li maav kaav moog kws has tas yog đầu tư rau lub mô hình ntawd. Tab sis ib yaam uas yug cov Moob dlaab tsi tsis tau kawm li, mas koj tub moog kaav đầu tư 100 triệu, 200 triệu rau koj lub mô hình. Mas yog li ntawd peb Moob tes moog txais nyiaj ngân hàng lug tes tsis muaj ib tug ua tau laiv rov qaab moog khiav ngân hàng li. Muaj nkauj laiv yoom taag dluj dlawv ces tom qaab nuav es muag cuab theej moog khiav ngân hàng xwb li hov. Vim koj tsis muaj chuyên môn, tsis muaj chuyên môn, ua txug nraab thab npaim lawm, ua txug nraab thab npaim lawm li ntawd. Mas qhov nuav yog qhov kws thaam pub rau peb, mas ua rau peb tsis vam meej vim peb tsis kaam kawm. Mas qhov nuav yog qhov kws thaam pub rau peb. Mas yog li ntawd li lawm lub no ces peb tsis kaam nqeg peev rua kev kawm. Mas yog raws li kws tas yog luag tej maab sua mas ib yaam nkaus kuv yuav yug npua, kuv yuav yug npua mas has tseeb hlo, kuv ít nhất kuv phải đi học 3 tháng, 6 tháng đến 1 năm. Mas kuv yeej tub paub lawm has tas kuv ua lub nkooj npua rua qhov ntawm nuav, kuv tseem yuav moog soj ntsuam has tas taag kis cua tuaj li caag ua, tsaus ntuj cua tuaj li caag ua, cov mức độ cua ntawd nws tuaj ceev tuaj ntau lossis pes tsawg tsis ntau. Mas yog qhov kws lim swv ntawd nws lim li caag ua. Mas yog li ntawd mas kuv yuav ua lub tsev nkooj npua nuav mas nws dlaav 1 mét vuông mas muaj tsawg tug npua nyob tau, mas lub nkooj npua ntawm nuav mas yuav ua sab li caag ua, ntuj tsaug li caag ua, ntuj qhua koj yuav ua li caag ua. Mas koj to taub tas npua muaj pes tsawg yaam mob, npua muaj pes tsawg yaam mob, mas koj to taub li has tas yog li ntawd mob dlaab tsi koj yuav siv yaam tshuaj dlaab tsi. No ces ib yaam nkaus kws tas yog koj yuav tsum tau paub has tas koj nrhav noob yog nrhav hom noob twg, yog hom kws koj pub es txhaj li tsis pob co, peb cov tas yog nws txhaj li kws tas yog hlub sai li lub no ces qhov tsis ceeb luag kawm cov nuav tav taag huv si no ces luag li maav kaav moog yug npua li ntawd. Mas yog li ntawd li lawm lub no ces yog thaum kws luag yug npua es mo ntawd nam npua yug nyuas, ob nam txiv yoo dlaab dlub ib mo es tawm ib tug txais ib tug moog so, tawm ib tug txais ib tug moog so los li ntawd, luag txhaj yog yug no tas ib yaam nkaus kws tas yog koj yuav tau ib tug nam, tau lub nkooj npua rua tod, ib tug nam noob npua rua tod no ces mo ntawd npua yug nyuas npua quaj ib mo no los koj nam tsuv tus ko, qw coj qw kawg tsis tau tu li hab. Taag kis moog tod tuag ob peb tug li lawm no tas, nam muab npua ko mas tsis paub tu nyuas hlo li tas li lauj, tais tub muab tais tuag taag xwb lawm es. No ces qhov tsis ceeb kws tas yog yug ua tsis los qhov ntawd mas luag ib tug me nyuam npua tuag luag tub quaj. No tes qhov nuav luag muaj kev taab ncuab, luag muaj kev tâm huyết rua lub mô hình ntawd luag txhaj ua tau. Mas yog li ntawd lub no ces qhov nuav qhov kws peb tsis kaam kawm, peb tsis kaam nqeg peev li ntawd, mas qhov nuav qhov kws peb ua tsis tau, tsis kaam hloov hlwb coj li ib txwm coj xwb. Mas nyim nuav mas yog cov kws moog kawm taag lớp 12, kawm cao đẳng đại học lossis tas yog tej rov qaab lug tab sis mas, mas cov huv tsev muab khoov tsev mas yog koj lug es koj coj txawv me ntsis mas zej zog tsis nyiam. Ua yuav cas moog kawm ob xyoo no xwb nyim khaav ces khaav kawg es nyim yuav ua txawv noj tsis taag, koj tes peb tsuas taag lawm tseem yuav tau noj ob taig. Tej no tes puab muab koj txhom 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 no ces yog koj ua lawv ntsam li kws puab no ces puab nyiam koj hab, yog koj ua txawv no ces tug tuaj no tes, koj ntshai nub quaj tsis lug kua muag xwb koj. Koj yug npua ntau me ntsis kom paaj npua koj tuag taag mas tseeb hlo lauj, koj mas fav xaam hlo lauj. Mas pheej ces xwb li no, no ces thaum kawg tas koj cov kws muaj trình độ hab tsis muaj trình độ nyob ib yaam, nyob ib yaam xwb, vim has tas lug ua no ces ib yaam nkaus luag puab, koj yuav tsum tau hloov hlwb li kws cov laug xwb, ho yog koj muaj ib qho tshab lawm puab tsis koob nyeem qhov ntawd, puab tsis thib nkim, puab dị ứng rua qhov ntawd no ces peb ua tsis los. Mas qhov no qhov kws thaam pub rua peb, mas yog li ntawd li lawm peb tsis hloov peb lub hlwb coj li kws ib txwm coj xwb no ces peb ua tsis los. Mas qhov no qhov kws thaam pub rua peb, qhov no yog qhov kws ua rua Moob tsis vam meej. Moob tsis muaj hom phaj ua neej. tsis muaj hom phab neej. Không có mục tiêu, không có kế hoạch, không có chiến lược, mas qhov nuav ua rua peb Moob peb txaus txom. Mas yog raws li kws tas yog luag lwm tsaav tuab neeg mas luag yuav ua ib yaam dlaab tsi luag ncig hom phab meej meej pem li lawm. Luag yuav ua ib lub tsev xwb mas luag yeej kug hom phab, luag yeej kug tau lub tsev ntawd tav dlu dlav xwb tas kab dav pes tsawg, xi mas pes tsawg, tuab lub nkaim pes tsawg nyiaj, mas pes tsawg ib pob xi mas pes tsawg, ib tuab tug xyoob luaj teg nuav luag tub le ke tas nyiaj pes tsawg, tej taag nrho luag theb kev luag ua. Tab sis peb Moob mas nyim nuav mas txawv hab, tab yaav thaum peb ua vaaj ua tsev peb không cần bản thiết kế, không cần bản thiết kế. Mas ib yaam nkaus li kws xaav tas ua li cas mas cia li ua xwb mas peb cia li peg rua xwb mas txug nub kws tsaa tsev ntawd mas peb nqaa tseg nqaa txuas nqaa txaug hab nqaa tas yog tau mas peb ncig rua sau tsev mas peb laug moog mas qhov twg tsi hum mas yeej los peb txais nphij nphooj sau tsev xwb ntaag li ntawd. No ces qhov nuav qhov kws peb mas peb không cần thước mas yog thước mas peb yuav yuav thiab peb luv kiag tus pas nroj thiab ua kiag tshwm rua ntsuag kiag tuab plag tsi yuav ua ntej pov tseg xwb, rov qaab yuav yuav lwm tug xwb. Mas yog không cần has tas meem dlaab tsi mas ntu qub ncaug pleev xwb. No ces nyim no peb lug ntseeg Vaajtswv tas peb tseem mus tsi coj li ntawd lawm hab. No ces peb không lên kế hoạch. Taag kis nuav taab tom noj tshais es kuv noog has tas nub nuav mej yuav moog ua dlaab tsi? Tseem tsi tau paub li hab, cia ib pliag noj tshais taag saib. Luag cov es luag lên kế hoạch ib xyoos es yus es taab tom noj tshais yus tub tsi tau paub tas yuav moog dlaab tsi hab. No ces qhov nuav qhov kws teeb meem, cho nên là peb không lên kế hoạch. No ces qhov tseem ceeb kws peb ua dlej num ua ntau them tab sis mas nwg tsi muaj thu nhập, nwg tsi muaj thu nhập. Mas qhov nuav qhov kws peb vam meej tsi tau. Cho nên qhov nuav yog qhov kws tsi npaaj hom phab rua tej dlej num. Kuv hais pub rua peb sawv daws kwv tij nuav, koj lub hom phab, koj lub hom phab rua dlej num tseem ceeb tshaj plaws. Mej cov nam tsev mej tsi paub os, tab sis peb cov txiv tsev kws peb moog nyiam nyiam moog yos naag yos noog mas muaj ib tug naag ncuav nyob koj saib nyob sau ib twv khaub, muaj ob peb dlaim nplooj kws tsoog lawm xwb, koj pum tug kwv tw cuj cuj li nuav xwb, koj tsom ncaj ncaj huv nuj ntsab tua moog tub tsi tsaug li hos.